Assalamu alaikum. Kadagıyla. Neyin asın? İyisin. İkinci bir klasi trahal dolu ot. Alga Kazakistan Atlı Partiyanın bastamışı tolumun müşesi mi? Ben sizler gayet edeyim. Bir meselesi. Sana bizge orısı var, kazakı var, jakındap çıktılar, cümüş var mı deyip, cümüş sıra batır bizden. Aksa yok, ana mına, cümüş kereket deyip deyip deyip. Айтайын дегенім, қазіргі жастардың тұрмыс тіршілігі не жұмыс жоқ, не үй жоқ, не киім жоқ. В общем, қазақтың халқының жағдайы тым нашар болып кетті қазір. Қазіргі жағдайда. Бұның бәрі біздің саясатпен айланыспағанымыздың, айланыспайтынымыздың, жалқаулығымыздың кесірі деп білем. Негізі. Былай қарап отырсаң, біз қазір стройкада жүрген адамбыз. Стройкаға қатысты нәрселер болсын, жаңағы азық-түлік болсын, бәрі қымбат. Қазақстан халқының зейнеткерлерінің зейнетақысы, жалақылары өсіп келе жатқан жоқ. Қалғанының бәрі қымбаттап жатыр. Сондықтан ағайын, саясатпен араласып, айланысып, өздеріңіз алдын алып, болашаққа ұмтылып, жарқын болашақта ұмтылайық ағай. Алға Қазақстан.